Wehehe, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan warna-warni. Wow, ada warna hijau, warna merah, warna kuning. Wow, ada warna pink. Wow, ini gokil-gokil sekali teman-teman. Di samping sudah ada keranjangnya. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Sebelumnya jangan lupa like subscribe dulu. Oke teman-teman, saatnya kita kumpulkan. Wow, besar sekali. Wih, lihat teman-teman. Wow, wadidaw. Wehehe, warna merah, warna orange, warna biru, blue, warna hijau, green. Wow, warna merah, red, warna biru. Tinggal 2 warna lagi. Wehehe, ini yang terakhir. Wow, saatnya kita bersihkan teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya. Ayo kita bersihkan mainan warna-warninya teman-teman. Ini rupanya ada mobil balap. Wadidaw, yang ini keren sekali. Wow, ada mainan kecil warna hijau. Hehehe, banyak warna kuning mainannya teman-teman. Ada truk molen, ada bulat-bulatnya teman-teman. Oke. Wow, warna merah. Hehehe, lihat teman-teman, yang ini ambulans. Wah, mobil rumah sakit. Oke. Wow, ada mainan hewan warna biru. Widih, rupanya ada kuda Nil. Gokil. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Wadidaw, ada lokomotif kereta. Gokil. Oke. Wah, hai, ada tembak-tembakan pistol. Nice. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ini apaan? Wadidaw, lihat teman-teman, ada kepala beruang. Gokil sekali. Wih, warna kuning. Wah, rupanya ada King Kong. Wow, ganas sekali teman-teman. Wehehe, lihat, sudah bersih. Yang ini request excavator. Mantap. Kita bersihkan lagi warna oranye. Wow, lihat teman-teman, rupanya ada pesawat terbang. Gokil sih. Mainan besar warna merah. Wow, lihat teman-teman, sudah bersih. Rupanya ada double decker. Bus tingkat warna hijau. Hehehe, ada tank baja. Gokil. Wow, lihat teman-teman, warna hijau. Hanya yang ini truk tangki. Fokus sekali. Tinggal 2 mainan lagi teman-teman.
warna putih. Wehehe, ada kontainer. Gokil. Ini yang terakhir, warna biru. Wah, lihat teman-teman, ada palutor. Wis, lihat seluruh mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.